Dyma fideo yr ail daflen adolygu ydych chi wedi derbyn ar gyfer y ffug arholiadau. Cwestiwn gyntaf, datryswch. Mae datrys yn golygu bod fi eisiau cyrraedd x yn hafal i rhywbeth ar y diwedd. Dwi ddim yn licio bod yna gronfachau yn y cwestiwn, felly dwi'n mynd i gychwyn drwy ehangu. 5 lleswydd 2x yn 10x. 5 lleswydd minus 7 yn minus 35 yn hafal i 75. Dwi ddim eisiau tynnu 35 na, felly dwi'n mynd i adio fo, sydd yn gadael just 10x ar ôl. Ond os dwi'n adio'r 35 ochr yma, mae'n hefyd adio 35 ochr yma. Felly mae gennym fi 75 adio 35 yn 110. Dwi'n cael gorfod o 10 na, felly dwi'n rhannu fo 10. Felly mae x yn 11. Symleiddio yn golygu cael gwared o unrhyw gronfacha, casglu terma tebyg ac yn y blaen. Dwi'n mynd licio'r gronfacha, felly dwi'n mynd i adael y 7x fel mae o. Ond mae gennym fi minus 3 lleswydd 4 yn minus 12x. Minus 3 lleswydd minus 1 yn positive 3. Gennym fi 7x tynnu 12x sydd yn minus 5x plus 3. Datrys, eto, dwi eisiau cyrraedd x equals. Dwi'n mynd i gwared o'r cronfachau i ddechrau. 4 lleswydd 3x yn 12x. 4 lleswydd 5 yn 20 yn hawl i 44. Dwi eisiau gwared o'r adio 20, so dwi'n mynd i dynnu 20. Felly gyda fi 12x yn 24. A wedyn mynd i rannu efo 12. Felly gyda fi x yn 2. Cwestiwn datrys eto, mae gyda fi x, dwi'n tynnu 15, dwi'n rhannu efo 3. Felly, cael gwared o'r rhannu efo 3 na, dwi'n liosi efo 3. Felly gyda fi x tynnu 15. Llesi hwnna efo 3 hefyd, mae hynny'n edrych yn 21. Cael gwared o tynnu 15, mae'n trwy'n adio 15. Felly gyda fi x yn 36. Defnyddiwch ffracsiynau cywerth gyda chyfnewidr i ysgrifennu heina mewn trefn o'r lleaf yn gyntaf. So mae'r rhaid chi ddangos holl gwaith gyfrifol sy'n golygu bod y mond un marc am yr ateb, mae'r 2 farc arall am yr gweithio allan. Dwi'n eisiau troi y gwylod i fod yn un peth, felly mae gennym fi 4, 12, 6 a 3. Mae heina i gyd yn ffitio mewn i 12. Felly dwi'n mynd i sgwennu 3 chwarter, fatha rhywbeth dros 12. Dwi'n mynd i sgwennu 7 dros 12, mae hwnna'n iawn yn barod. 5 dros 6, fatha rhywbeth dros 12. A 2 dros 3, fatha rhywbeth dros 12. Felly, i fynd o 4 i 12, dwi angen lleswydd 3. Felly dwi'n gwneud yr un peth i top a dwi'n cael 9. I gael 6 yn 12, dwi angen dwblu fo, so dwi'n gwneud yr un peth i top. A i gael hwnna'n 12, dwi'n lleswydd 4, felly dwi'n gwneud yr un peth i top. Wan mae fi gallu gweld nhw gyd, dwi'n gallu gwneud yn trefn, felly mae gennym fi 7 dros 12, 8 dros 12, neu 2 dros 3. 9 dros 12, neu 3 chwarter. 10 dros 12, neu 5 dros 6. Os fysa chi'n sgwennu nhw, fel yr 12s mae i gyd, fysa chi dal yn iawn. Does dim rhaid chi newid nhw nôl i'r ffurf gwreiddiol. Os ydych chi wedi dangos eich holl weithio allan, fydd yr arholwr yn gallu dilyn nhw. Neu fydda i'n gallu dilyn nhw'n ffug arholiad. Rhowch gylch a ymgylch, multiple choice. So gyda ni, un cyfle mewn 5 o gael yn iawn, os dyn ni'n siŵr. Dwi eisiau gwybod arwynebedd y triongl. Arwynebedd triongl ydy sail, lleswydd uchder, rhan efo 2. 24, lleswydd 10 yn 240, hanner o yn 120. Gwerth x efo hyn, wel mae gennym fi 3x a 5x ag x. So mae gennym fi 3x a 5x ag x, a dwi'n gwybod bod onglau mewn triongl yn ei 180. Felly gyd fe gilydd, mae gennym fi 9x yn 180. Os dwi'n rhannu fo 9, dwi'n cael fod x yn 20. Arwynebedd ydy, cyfaint ydy arwynebedd un ochr llosi efo hyd. Mae hwnna'n gweithio ar gyfer bob un, ond ar gyfer cuboid, mae o'n gweithio neis, fydwch chi jyst llosi y 3 rhif. Felly 5 lleswydd 3 yn 15, lleswydd 2 yn 30. Mae onglau yn x, 2x a 3x. Llun y chyfaliad, a dwi eisiau gwybod maint y tair ongl. So mae gennym fi x, a 2x, a 3x yn gwneud 180. Felly mae gennym fi 6x yn 180. Felly mae x yn 30.
Ond byddwch yn ofalus i ddarllen y cwestiwn, chos mae'n hawdd iawn, jyst meddwl dyna di'r ateb, dwi eisiau gwybod maint y tair ongl. Felly mae un ongl jyst yn x, sydd yn 30. Mae'r ongl arall yn 2x, sydd yn dwbl hwnna, sef 60. A mae'r llall yn 3x, sydd yn 3 o hynna, sef 90. Ysgrifennwch y ddau rif nesaf yn ddilyniant. Mae hwnna'n tynnu 1, tynnu 3, tynnu 5. So nesaf dwi'n mynd i dynnu 7 i gael 2, a wedyn dwi'n mynd i dynnu 9 i gael -7. Syml i'r mynegiad, mae gennym fi 7x, tynnu 5x sy'n 2x, a wedyn gennym fi 3 tynnu 6 sydd yn -3. Gennym fi yn 7 a dy 3e. So mae yn 26, 7 ydy 7 lluosif y 2, a 3e, dwi ddim yn gwybod beth e. Felly gennym fi 26 yn 14 adio 3e. Dwi eisiau gwybod beth e, so dwi eisiau cael e ben y hyn, so dwi'n mynd i gael gwared ar 14 yna, trwy tynnu 14. Felly gennym fi 12 ar ôl. So dwi'n mynd i rannu efo 3. So mae e yn 4. 67% o 234, mae hwn yn edrych chydig bach fatha cwestiwn cyfrifiannus i fi, chos dwi ddim yn rhif neis. Felly, dwi'n mynd i roi dim pwynt 67, lliosi efo 234. Os dwi'n neud hwnna ar yng nghyfrifiannus, nes i efo 234, dwi'n cael 156.78 ceiniog. Fracsiwn o werth, dwi'n cymryd 242, dwi'n rhannu fy rhif ar gwylod y ffracsiwn, a dwi'n lliosi fy top. So, os gynnu fi 242, rhannu fy 11, mae hynna'n 22, lliosi fy 2, yn 44. Ymlaen ni, cwestiwn tebygolrwydd. Mae'r unau'n cerdded neu'n beicio neu'n teithio mewn car i bob dydd. Maen nhw'n annibynnol, so dio ddim yn effeithio ar y gilydd, neu bos. Mae'n trin yn dweud, dwi eisiau gwybod yr un ola, so hwn yn gallu bod yn gwestiwn heb gyfrifennell, so nhw'n dweud bod o. 10.45, 10.1, 10.25, neu lenw'r gap yna fod dim. 5.5 yn 10, 4, 5, 6, 7, 8. So gyda fi 0.8, sy'n golygu bod yna 0.2 ar ôl, er mwyn wneud un cyfan. Be ydy tebygolrwydd, bod unrhyw ddydd wedi teithio'r gar mewn car neu bws. Car neu bws ydy dim adio hynna sy'n gilydd, sydd 0.35. Beth yw'r tebygolrwydd, mae'r unrhyw ddwrnod yn ystod yr wythnos wedi dewis mewn car dy llun ac ar fos dydd Mawrth. Ond ni'n mynd i neud mwy o waith mwyn tebyg ar rheola ac yn neu. Pan mae gen i fi neu, mae neu yn golygu adio. Os oes gen i fi ac, mae'n golygu lliosi nhw. So, mae gen i fi car sydd yn 0.1, bws sydd yn 0.25, a dwi'n mynd i leos nhw i gilydd. Mae 1 llys fydd 25 yn 25, ond mae gen i fi 1, 2, 3 rhif ar ôl pwynt, 1, 2, 3 rhif ar ôl pwynt, so 0.25. Gwaith cyfrifiannell, mwyn bod yn saff, dwi'n mynd i wneud top, dwi'n mynd i wneud y gwylod, a wedyn ei rhannu nhw. So top y ffracsiwn ydy 8.4 lliosif 3.7, sydd yn 31.8, rhannu efo 5.3 adio 1.8, which dwi ddim rili angen cyfrifiannell i wneud, dyna ni, 7.1. Felly, wedyn, dwi'n mynd nôl yn cyfrifiannell, a dwi'n mynd 31.8, a dwi'n rhannu hwnna efo 7.1, a dwi'n cael 4.37746. Mae'n gofyn amdano fi ddail eregol, so dwi eisiau stopio fanna. Mae 7 glygu bod yn mynd fyny, felly 4.38. 3 ffigur ystyrlon. So, 1, 2, 3, stop. Mae 5 yn golygu bod yn mynd fyny. So, mae'r 9 yn troi'n 10, felly mae'n mynd 8, 1, dim, dim, dim. Felly, hwnna. A wedyn, 2 ffigur ystyrlon. Dwi'n anwybyddu dims o dechrau. 1, 2, stop. 1 yn golygu bod yn aros yn peth, felly dim pwynt dim, 7, 4.
Mae Dylan yn busoddi hwnna yn 3 blynedd adlog o 400 o flwyddyn. Dwi'n mynd i gofio hwn yn gwestiwn efo crwyfiannell. Efo crwyfiannell, mae'n bosib chi'n neud o fesol blwyddyn. Mae hynna'n ffain, ond dwi'n ddiog. Dwi'n mynd i ddefnyddio un symud unwaith. 12,000. Mae 4% yn 100% plus 400, sydd yn 104%. So dwi'n mynd i efo 1.14. 3 blynedd, so i pwer 3. Ac dwi'n rhoi hwnna ar y crwyfiannell, 12,000. Dwi'n efo 1.14 di cubio. Ymddiriadau. Dwi'n cael 1,349,8.37. Chos dwi eisiau ceinig agosaf. Mae'n dod allan fatha 368. Trwy talgrynu, mae hwnna'n golygu 37. So 13,000, sorry. 13,498 pint a 37 ceinig. Os ydych chi'n gwneud o fesol blwyddyn, mi ddylsach chi dal gael yr aseb, ond mae hwnna yn rhoi y 4 marc i fi mewn un sam, os ydych gofio fo sut ydych gwneud o fel yna. Yr un peth fan hyn, 200, so 100% plus 200 yn 102. So mae gennym fi 900 pint, di lles efo 1.12, 2 blynedd, so di cubio eto. Felly mae gennym fi 900, lles efo 1.12 i bod 3. Sydd yn 955.1872. Dwi'n siŵr ceinig agosa, so dwi'n stopio ar ôl 2 llydegol. 955 pint a 9 ceinig, cos mae 7 yn glygu bod yn mynd fyny. Mae Jeff yn prynu car sy'n costio 16,000. Dwi'n gael benthyciad llog syml. Mae hwn chydig bach wahanol. Fi na ddim llog syml yn y prawf. Dwi'n 99% sicr. Basically, mae llog syml yn golygu dwi'n gweithio allan 6.5% o 16,000. Drwy wneud 0.65 lliosi fo 16,000. Rhywbeth o zeros. So os dwi'n gweithio hwnna allan, 0.65 lliosi fo 16,000. Dwi'n cael ateb o 1,040. 5 mlynedd. So lliosi hwnna fo 5. Yn 5,200. Felly, hwnna di'r llog. So, hwnna di'r llog. A mae gofyn am y cyfanswm. So, swn i'n gorau talu am yr 16,000 plus yr 5,200 na. Felly, mi fysa gen i fi 21,200 pint ar ôl i dalu. Mae Freddie mynd i brynu tocyn. Mae yna 20% i ffwrdd, a mae'n talu hwnna. So, 20% i ffwrdd yn golygu oedd o'n 100% i ddechrau, a mae wedi tynnu 20%, sy'n golygu bod yna 80% ar ôl. Felly, mae 80% o'r pris gwreiddiol yn 36 pint ac 80. Felly, mi fysa 40% yn hanner hwnna, sydd yn 18.40. Mi fysa 20% yn hanner hwnna eto, sydd yn 9.20. Wel, mae 80 a 20 yn ei 100%, sef beth dwi eisiau gwybod. So dwi'n mynd i adio hwnna a hwnna. Felly mae gen i fi 46 pint. Cyfaint, mae metrau cubic, so dwi angen ei siŵr bod bob dim yn metrau. So mae hwnna mewn metra, mae hwnna mewn metra, di hwnna ddim. So mae 12 centimetr. Ond dwi'n gwybod bod 1 metr yn 100 centimetr. Wel, mae 12 centimetr yn llai na 100, so mae'n mynd i fod yn 10.12 metr. So, os wnaeth sgwennu hwnna ar y llun. A fel o'n i'n sôn gyna, mae cyfaint yn gallu bod yn arwynebedd un ochr, fan hyn, lliosi efo'r hyd, ond pan mae'n cuboid, mae'n hawdd, mae'n jyst yn lliosi y 3 rhif. Felly 10.12, lliosi o 3.8, lliosi o 5.5.
Dwi'n hwnna yn y cyfrif ennill. Dim pwynt 1, 2, lliasu fo 3.8, lliasu fo 5.5. Dwi'n cael 2.5 dim 8 metr cubed. Cwestiwn 15, cynnig y gwella. Un llydegol yn golygu fi mynd i drio un rhy fach, un rhy fawr a un yn canol. Felly mae'r rhwng 4 a 5, so dwi'n mynd i drio, neu tabl sydd yn fi'n hyn, neu drio 4.5. Felly, 4.5 di cubio, tynnu 7, lliasu 4.5, tynnu 75. So dwi'n ei hynny. 4.5 di cubio, tynnu 7, lliasu fo 4.5, tynnu 75. Dwi'n cael minus 15.375, sy'n lot rhy fach. So, dwi'n mynd i drio rhyw dipyn mwy, neu drio 4.9. So, dwi'n 4.9 di cubio. 7 is 4.9. Dwi'n cael 8.349, sy'n rhy fawr. So, 4.8. 4.8 di cubio, 7 is 4.8. Dwi'n gosach, 1.992, dal rhy fawr. So, neu drio 4.7. Dwi'n cael minus 4.77. So, rwan, gan bod fi eisiau fe un llydegol, dwi'n ffindio un llydegol rhy fawr, un llydegol rhy fach. So, dwi wedi cael 2 farc ar 4. Mae rhaid i fi drio yn canol, so 4.75. So, dwi'n trio 4.75. 4.75 di cubio. Sorry. 4.75 di cubio. Tynnu 7, lliasu fo 4.75, tynnu 75. Dwi'n cael ateb o minus 1.78. Felly, oedd 4.7 sydd y fach. So, sgwennu hyn mewn. Mae 4.8 rhy fawr. Dwi wedi trio 4.75 a di dangos bod fi wedi trio fo. Mae'r rhaid fi ddangos bod fi wedi trio fo er mwyn cael y marc. Mae hwnna rhy fach sy'n golygu bod rai fi fynd y fwy. Sy'n golygu na 4.8 i'r ateb. So x equals 4.8 i un lle degol. Ydy'r marc olaf. Cwestiwn 16. Caris swydd llun dy Gwener a mae'n gweithio ar benwythnosa. Maen nhw'n annibynnol sydd so ddim yn effeithio ar ei gilydd. 0.65, felly 0.35. 0.2, felly 0.8. 0.2, 0.8. Dwi'n mynd i weithio gyda'r pen yma allan jyst yn ei siwr, so dwi'n lliosi nhw. Felly 0.65 lliosi fo 0.2 yn 1.13. 0.13. 0.65 lliasu 0.8 yn 0.52. 0.35 lliasu 0.2 yn 0.17. A wedyn mae hwnna'n 0.28. Os dwi eisiau checio, mi ddyla heina i gyd adio nid un cyfan, a maen nhw yn, so dwi'n oce. Cyfrifwch y tebygolrwydd, bydd Caris yn gweithio bob dydd o ddydd llun i ddydd Sul o'r wythnos nesaf. So mae'n gweithio bob dydd llun dy Gwener ac yn gweithio bob dydd ar weekend, felly 0.13 ydy'r ateb. Os fysa gen i fi 2 ffordd o wneud o, so ni'n adio y 2 rif. Mae'n fideo hir, yn dymod. 200 o bobl, llenwi gyfedur. So mae'n 200 i gyd fe gilydd. Castell Caerdydd, Stadiwm Millennium by Caerdydd. Roedd 25 o'r ymwelwyr wedi ymweld y Castell Caerdydd a Stadiwm Millennium. So mae'n 25 yn Castell Caerdydd a Stadiwm Millennium, sef bit yna. Dwi ddim yn barod am hwnna eto, so dwi'n mynd i iwsio fo. Roedd 15 wedi ymweld â 3. So dwi wedi iwsio'r 15 yna. Dwi rwan 25 yn y bit yma i gyd. Felly mae'r rhaid bod hwnna'n 10. So mae gen i fi 25, so dwi wedi iwsio hwnna.
91, Stadiwm Millennium, dwi'n cweith yn barod, dwi'n gwybod lle maen nhw'n mynd. 88, Castell Caerdydd, mae gen i fi 3 rhif yn barod, felly mae gen i fi 10 ac 15 a 45. 5 a 5 yn 10, 1, 2, 6, 70. So mae gen i fi 70 yn y barod, dwi eisiau 88, felly mae rhaid bod gen i fi 18 arall. 101 wedi ymweld y Castell Caerdydd, wel mae gen i fi 3 o'r sections, 1 section ar ôl. Felly 15, 18 a 54. 9, 17, 5, 6, 7, 87. 87, 97, so 14 sydd yma. Dwi rwan yn barod i edrych ar hwnna, chos dwi'n gwybod 3 o'r sections, ond ddim yn un ola. Felly dwi'n gwneud 10, 15, 14. Mae gen i fi 9, 1, 2, 3, 39. Felly mae gen i fi 51, 51, 61, 71, 81, 91, 52. Wedi just mynd i Stadiwm Millennium. Wedyn, mae'n gofyn, roedd faint o ymwelwyr wedi ymweld â Stadiwm Millennium ond dim nid arall, wel y rhif ola dwi'n gweithio allan 52. A dwi'n meddwl y tudalen olaf. Mae gen i fi. Dwi eisiau gwybod hydoedd B a Q, so os dwi'n edrych ar y 2 jongl ar wahân, yn fan hyn, mae gen i fi triongl ongl sgwar, so ddim sôn am onglau, felly Pythagoras dwi'n mynd i wneud. So, mae Pythagoras yn dweud, os dwi eisiau gwybod yr ochr hira, yr hypotenuse, yna beth sydd gen i fi, ydy hwnna di sgwario, ydy'r 2 ochr arall di sgwario a di adio at ei gilydd. Felly, mae P di sgwario yn, os na i weithio hynna allan ar gwrdd ennill, 2.7 di sgwario, adio 4.1 di sgwario. Mae gen i fi 24.1, ond dwi ddim eisiau gwybod ydy sgwario, felly mae rhaid fi ail israddio. Felly mae P yn 4.9. Dwi ddim yn dweud fi sydd wedi dogrynu, sy'n ei dogrynu fel e. Wedyn, hwn, gofyn am hwn, eto, Pythagoras, chos di o ddim yn sôn am onglau. Tro ma ddo, dwi'n gwybod yr ochr yna ac eisiau gwybod yn o'r lleill, so mae union y peth, Q di sgwario, 14.6 di sgwario a 6.2, ond tro ma, sgwario, achos bod fi eisiau gwybod ochr sydd ddim yn hypotenuse, mae o'n tynnu. Felly, union yr peth eto dweitha, dwi'n gwneud hwnna'n gyfnod ennill, 14.6 di sgwario, tynnu 6.2 di sgwario. A dwi'n cael 174.72. Dwi eisiau ail isradd hwnna. Felly dwi'n cael 13.2. A fydden ni just checio bod o'n synhwyrol, chos hypotenuse di fod yr ochr hira, wel 4.9 yn hirach na'r 2 arall, so mae hwnna'n ei synwyr, a mae 14.6 yn hirach, so mae hwnna'n ei synwyr. Mae'n just yn check fydden ni'n neud. So, mae marged didol mawr sef o stair afreolaidd. Mae'r stair yn cynnwys grisiau llyrweddol a chodiadau vertigol. Mae'r ongl godiad yn cael ei fesur o'r llyrweddol i fyny, so heina. Lled y stair yw isaf di 28, a mae'n codi 12. Defnyddiwch trigonometreg i ffeindio be di ongl isa. So dwi eisiau gwybod be di hwnna, neu elf o'n x. Felly beth sydd gen i fi, os dwi'n labelu be dwi'n gwybod yr ochr yna, sef beth sy'n agos i'r ongl, a dwi'n gwybod hwnna, sef beth sy'n opposite. Hwnna di'r hypotenuse, diolch yn gofyn amdano fo, diolch yn sôn amdano fo, dwi ddim yn mynd i labelu fo. Chos wedyn, os dwi'n mynd trwy so, ca, toa, mae gen i fi o ag a, so mae gen i fi toa. So beth cyntaf dwi'n gwneud yn y blwch ateb, ydy wneud fy'n triongl. A cofio bod o'n mynd fyny a lawr, so ty o a. Felly, dwi eisiau gwybod beth i x. So dwi eisiau gwybod beth i'r tan o x. So mae tan o x yn opposite dros agos, yn o dros a. Sydd yn 12 dros 28. Ond, os da ni eisiau ffeindio ongl, da ni'n gwneud tan minus 1 o hwnna. So tan minus 1 o 12 rhan efo 28. So nhw'n ni roi hwnna'r cyfrifiannell, gan sicrhau bod y cyfrifiannell ni yn dweud 10 a ddim rad neu grad. Tan minus 1 o 12 di'r rhan efo 28. Dwi'n cael 23.2 gradd. Lled yr ail rhys ydy 34, a mae gen i fo'r un ongl godiad. Felly dwi'n gwybod bod yr ongl yna
yn 23.2 gradd. Dwi eisiau gwybod y faint di ei fyny. So hwnna di x fi tro yma. So dwi'n gwybod yr agos a'r opposite eto. Felly unwaith eto dwi'n iwsio toa. Tro yma ddo, dwi eisiau gwybod yr opposite. Felly mae'n llesio a. So mae'r opposite yn tan o 23.2 lliosi hefo yr agos sef 34. So mae x yn tan o 23.2 lliosi o 34 a dwi'n cael 14.6 centimetr. A dyna ni.